Асхыс аймаандағы Ус чулдағы почта аал чӧбінің туразында орныхча. Пӱӱнгі кӱнде мында устағҷы паза тӧрт почтальон істен парчалар. Газета-журналларны пеер пір неделяда ӱс хати почта машиназы тартча. Орындағы чон хынча «Хабар» паза «Асхыстағы труженик» газетаны аларға. Ідӧк аймах журналларға пазынчатхан чииттер пар. Пу почта палғалызы ноо даа марығда ӧткін араласча. Мында істенчеткен почтальон Евгения Субракова пу чылның пастағы чардығына «Хабар» газета кӧп кізі пазындырыбысхан ӱчӱн ікінҷі орынға турысхан. Ағаа 5000 ахчалығ сыйых пирілген. Ол Индіркі Тӧӧ паза Политов аалларзар почта тартча. «Хабар» газетаға минің прай 67 кізі пазынча, 13 кізізі Карла Маркстың. Ну, пазынчалар «Хабар» газетаға, но кӧбізін ахча чохтаң тоже чиит улус пазын полбин салча. Ниме, тоғыстар алды чоғыл. Но пазынарға кӱстенчелер, пазындырчабыс. Ус чулдағы почта палғалызында «Хабар» газета пастағы чарым чылға 169 кізі пазын салған. Амды ікінҷі чарым чылына кізілерні пазындырар тоғыс хызында парча. Тоғыс кӱннерінде мында чон ӱзӱле чоғыл. Пеер олар аймах сурынысынаң айланчалар. Ранее через компьютер принимать полчабыс. Анда свет ахчазын, переводтар алчабыс. Переводтар оплачивать полчабыс, посылкаларды прай через, прай ниме компьютердең. Письмоларды идӧк ле прай компьютердең принимать полчабыс. Ус чул аалдағы почта палғалызына кірчеткен алты аалда тоң хакас тілліг чон чуртапча. «Хабар» газетаның аймах хабарларын олар хынып хығырчалар. Почтальоннарға кізілерні пос тіліне сыхчатхан газета пазындырып аларға сидік нимес.